Taava ingerlatsinermi qallukka imaattortarpakka, uuminnga pooqanngikkaluarpoq qallunnut atortakkakka. Kisianni una puua angivallaaqimmat uunga nuunnikuunnginnga puualu liimitaa katangalerluni. Taava børstitaa aajuna, illaaqqaalaarusukkussi qallusi. Ersarilluinnarpata immaqa pisariaqarpallaanngilaq kisianni qileroqarfeqaruit immaqa atorsinnaagaluarpat aamma piumagukku kisianni imaanngilaq uanga taamaaliorama aamma illit taamaaliussasutit, apeqqutaaginnarpoq qallutit qanoq ersaritsiginersut. Taava kisianni qallissagukkit taanaappallaarnaveernissaa eqqarsaatigissavara imaassinnaagami isitit isiginagit qallutit isigiinnalerigut. Eqqarsarputit immaqa massakkut taarpallaalerpoq, qallua isiginartorujunngorpoq. Tassa imaakkami isikka ersarissarneqannginnamik taama pasippallaartoq. Pinnersarpallaarnianngikkussi, taama taartiginissaa siunnersuutigerusunngilara, qallukka isiginarnerugami isinninngaanniit sanilliullugit taavalu qallukka ersarinnersaariaramik isikka qingara qaneralu aamma ersikkunnaarlutik pigamik. Taamaammat illaalaarlugit ersarippallaartikkunnaarlugit taanna verbaoqaas taanna ersarikkunnaarmisillugit, illaalaarlugit taava kusanarninngussaaq. Taava kisianni pinnersareeruma uatta iluarsissuara, taarneri qanoq innersut. Taava massakkut eyelinerissuunga, eyelineri assigiinngitsut marluk atorusuppakka. Aappaluartoq, aappaluartoq. Tunguusaq tungujortorlu. Taakku eyelinerissuara, nalinginnaasumik. Taava uunga killippunga ima stregerpakka imaasillunga ima illugiinngikkaluartoq imaasillunga illugiikkama saaneqarfikka illugiinnginnami soorlu qallunni aamma. Taamaasillunga illugiitsittarpakka. Taava massakkut Naked 2 atorlugu, uku Danmarkimiikkama pisiaraakka highlightsissuunga uku atorlugu. Highlightereerutiga E35 atussuara. Taavalu Booty Call atorlugu una. Taannaqanngikkuit, alla atorsinnaavoq piumaguit aamma soorlu aajuna, Wet n Wildiminngaanneersoq, Sweet as Candy highlightereerutaa kusanartorujussuuvoq. Taava highlightsuara, qillerissortaa uaniinnaq. Taava qillarinngitsoq, Foxy atorlugu sinnera. Taamaaseriarlunga, isikka qernertumik linissuakka Maybellineminngaanneersoq atorlugu taavalu small eyeliner Sigmaminngaanneersoq ET atorlugu. Uku qalipaatillit atorpakka, Color Tattoo, pissutigalugu nuuttannginnamik sivisuumik taamaammat taakku atorpakka. Maybelline una atorpara, qernernera qernerluarniassammat stregimi sanilliullugu, stregi qernersinnaagaluartut suli una qernernerusutut misigigakku taavalu aqukkuminarnerulluni uannut. Taava taamaaseriarlunga ingerlaqqissuunga Naked 2-mut. Massakkut atussuara Tease. Imannak qalipaateqarpoq, qalipaat maani nunatsinni nassaarinaveerpara, una taupe qalipaataa, lillamut qaninneralaarsuuvoq, tassanilu atussuara E25 una tassunga atortagara. Taava peqittarfia ersarissalaassuara. Taava qimeriaasat atissuakka uku atortakkakka. Taava massakkut una concealer atussuara. Taava EcoToolsiminngaanneersoq una atussuara penseli. Taava inississuara, aajuna pulveri, takusinnaavasi qaqortut. Inississuara pulverilerlugu.